Kausisechakl. Kausisechakl, go ahead. Well, se er a Kausisechakl el program, kom kmal mesaul el rokui. E uaisei el bek el program er a Kausisechakl, aki ngar tia el teuang. Uaisei. Obengkek el co-host er a program a Rebechor Aidung Joel Toribiong. Me tirke el teru el long time contributors er tia el Kausisechakl el program. Ngar er ngii a Tia Belau publisher, Mister Mosoch Uludong, me a Mister Haruo Wilter, el ta el taem el ngar er a public policy me a framers er a constitution, e dirrek el chad er a udoud me ng sebeched el kuk mo kiu tia el program, e dirrek el mo mesa tia el, me ng sebeched el kuk mo meskid sel kuk topic er ngii er chelecha el program. E a uriul er ngii e ng kede nguu el mo er a mesa Ngirmang a Mosoch Uludong, me kede kuk soiseb er a program. E tia el program a di Kausisechakl, me kede kuk sebeched el ikel kora mo touch er a sils, a kuk tokiu tia el program, e kuk kora share a information, me a kuk kora ker me a nger. Beskak tia el, Mister Wilter. Diak, me a ungil a sils el mo er a rebek el chad, e kemam a mesulang a Kambes. E kede lmuut, ngak a lmuut el mo er a tekoi er a government. Uaisei. Ng di, ng kora dirk toleu a budget, ng di ng locha diak el sal ungil tekoi er a kmal comment er ngii, le ng dirkak el dutingel a president el kirel. I understand el uasei ng mla pass er a Olbiil, both houses. Uaisei, uaisei. Oi, me a kurrenges a minister er a kuk ta er a show er a chelecha el se er a elii er a Wednesday, ng kora melekoi a minister el uasei president a kora omes er ngii er chelechang. Alta ng dibus e ng di ngar er ngii a uaisei, te sebechir el mesang. Ng locha omes er ngii, e le mei, ng ngar er ngii a se ng 15 days e Joel. Ngar er ngii a temel. O, el omes er ngii. Ng kirel October 1st e ng mla mo. Se, a di bo, a di mo kongei. A diak a mo, mo. Ng chetik el mo el uaisei el ng ngar er ngii a ngilodech a Olbiil, ngar er a chelsel. E a bebil el ngilodech a Olbiil a okiu a recommendation er a president. Ua ta el udoud el mo er a Jeffrey Farrow. Oi. Ng diak, ng ngar er ngii a bebil el mle recommend a president el locha dimlak el tu. I see. E kuk er a news e sel tekoi er a pension a dimlak bo el uaisei. A lekot e dirk omes er ngii. I see. Oi, me ng bai soak el mo er a comment er ngak a soak el mo er a ikei kid el ulekebekebes el tekoi el kora dirkak el solve, e kora diak el dul mo ngera el kirel. I see. Ng soak el omuchel el melekoi er tia el tekoi er a pension. El uasei, a kungui er a news er chelechang, Tia Belau, e ng ua el kora di mengull el uasei a Congress a kora ua el bla el delay er ngii me a lechub e ng ngiluu el mo mecherei, el uasei mhal e de lmuut el omes er ngii. Tia el tekoi, aika el lolekoi el uasei ng rumors a rebebil er a rechad a melekoi me aika diak el kired el mesaod el ng dirkak el bo el tekoi e kemiu a mla ngmai el tortekakl er a beluu. Sel tekoi el uasei kede mo melai a olengesechekl er a deduction er a rechad el oureor er chelechang from 6 to 7. I see. Sei kid a ta er a tekoi, me a ta er a tekoi a sei, a kuk president a ua el kora ultebedii a comment er ngii el mo er a rechad er a board er a pension el uasei, kelel ungil sebeched el omes el uasei, kelel sebeched el tax er a tirka el beneficiaries er aika el udoud el lolai. Ng diak sal medengei el uasei sel tax e ng mo tela el basent. Ng di ua aika el income tax er kid, which is a rate er ngii. O, sei kid a ua el uldasu. 0 to 8,000 a 6%. Me sel 8,000. Me tia el lmuut el ngar er a bab er a rechad el oureor, le rechad el oureor a di mo increase er a 1%. I see. I see. I see. Ng di kid el ngar tiang a locha di ngak me a Joel, I see. A locha mla mo retirement, me aki collect a retirement er chelechang. El kmal meklou. E kemiu a di. E kori, me sel debong, e kora mo diak. O, e kemiu a dirkak me ng sei kid a. Me ak kora di soak el mo dulii tia kid el uasei, sel news el kumes er ngii ng ua el kora di uasei, me a le dongil e domes. Ng kora diak el omes er tia el unfunded liability me aika el problem el chelebangel tia el program el ng kora diak el delii a solution er tir el uasei me kede mekerang el move forward. Me a kumdasu e ng mo kuk mo medechel el oilii a ta er a rak. Alta te di mo kmo el uasei, e le di deharau aika el udoud el mo er tirke el tobedang. E tia el blals me le uaisei. Ng kora soal mo lmuut el mo uaisei. Ng di soak el omeklatk er a rechad er a Olbiil el uasei, me kid el bek el chad a bo dodengei el uasei tia el problem a uchul me ng kmal klungang, ng tia kid el omeruul. El kede chelebangel er a problem a se cherem a uriul. Kuk di derellii sel sebeched er chelechang. Ak remember sel kureor er a lobengkel a Johnson er a ngar er a obis. El mlo er ngii a taem el pension a sei, tirka kid a rechad el kirir el retire, e ng di diak el sebecham el retire er tir, e ng diak a udoud el mo take care er tir. Me ng mlo el metib el uasei, a government el bo llach aike el udoud el di take care er tirka kid el kuk tobedang. E tia el delal a blals el becherem el uaisei. Ng mla mo kired el mo er a tekoi el take action el mo sesei el decide el uasei kede mekerang er tia el tekoi. Le ng kede kmal mo mesimer er ngii el mo er ker, el mo er ker, e ng di kede mla mo medengei el bek el chad el uasei a require el uasei pay aike el udoud el kired el mle pay e dirkak de pay. Ng kora diak kisa a rengelel sel uasei, de harau aike el udoud el dirkak de harau el mle kired el harau, e dimlak de harau me a uchul me tia el problem a uaisei. Me at least kuk di de stop er tia el bleeding. Kede di take care er a telkib er ngii me a cherem e ng dirrek el di problem, me ng ngar er a omkuk tia el blals el mo klou. I guess a kulekoi er ngii el tekoi a mle uasei, a ta er a possible el solution er tiang, tiang a long term el blals. Ng diak el ika el tekoi el di ta el de pay er ngii e ng merekong el diak de lmuut el worry er ngii. Tia ongoing el tekoi. El kirel a 20, 30 years from now, e a rebebil er a rechad a mo diak, a lsekum kede rullii me ng melemolem el uaisei. E ng di sel lebo er sei kid el taem e tirke el kuk mo chelebangel er ngii a dirrek el mo chelebangel er a ngelsengesel. Ng uaisei, ng diak, tia diak el kekerei el tekoi me a lechub el kora di sebeched el di kim di ua a blals er a llechul er a station, ngera el di mo pay er a rechad el mo merek e ng mo merek. Ng diak. Tiang a blals el uchul me ng unfunded liability, ng long term liability er a government. Me a kora di dulii a ta er a uldasu, a sei a ta er a uldasu a sebeched el meng a udoud, let's say, te kmo ng mla mo kmeed el 300 million a belsel kung. Sebeched el meng a 100 million, 150 million, el long term el debt. E merekong e harau er ngii el di harau er sel, el sebeched el harau er ngii er a every year. Me a Olbiil er a Kelulau a olsiseb er sel amount er a budget er a every year. Me kede di pay er sei kid, e merekong e kid a ngmai ikel udoud el rullii tia el investment me ng mo diak dolasech er ngii. Mo stop el ta er a problem el lolekoi er ngii a pension er chelechang a uasei, kemam a mla mo melai aika el investment me a uchul me ng mengal merael el mo diak a udoud er tiang, mla mo diak el earn a udoud, kid a mla mo melasech aika el investment er kid. Me sei kid a ta er a solution el sebeched el rullii. Engdi a kumdasu el uasei a lsekum kede mocha meleng a udoud, e lak bo doleng a udoud er a ADB me a lechub e ng bank, ng Bank of Hawaii ngike el tang. Bo doleng aika el ududed el ngar er a investment er kid el okiu a compact el ngar er a trust fund. Le aike dirrek el long term el tekoi, ng diak dousbech er chelechang. Kede save el kirir a rechad er a ta er a taem. Ta er a klebesei. Me ng di osisiu. Ng di kede rullii a llach el uasei kede mo ngmasech a bebil er ngii el solve er tia el problem er a pension. Engdi llach er a mo meruul el kired el pay aika el ududed el di kid el meleng. Me ng diak de pay interest er ngii, ng di kede make sure kede mo return. A uchul a kmo ng mo er ngii a llach, e ng kuk, a lsekum ng diak a llach e kambes e kede kuk di mo chemoit el ua tia el tekoi el dimlak el doruul er ngii. E ngii a mo sebechel el oureor aika el tekoi el, e a rechad el mo melai a ousbech a udoud er a trust fund a mo ousbech er a 20, 25, 30 years from now. me tia el tekoi er a pension, me tirke el omelechang er chelechang a mo diak el bekikl el uasei kemam kele ki di mo chelechang e 20 el rak er chelechang e ki bo bla bo lak me bo lak el sebecham el mo ududem. Me sei kid a kora ta er a solution el kumdasu er ngii me ng soak el dulii, e aike kuk kmal di uldesuek, me kau kuk bo mla uldesuek el kirel. A le di update er a misinformation. Oi. Ng mla er ngii a House Joint Resolution el bla lepass er ngii a Senate er a Idli, kumdasu a Idli, Elii, Elii. Elii. El tia el House Joint Resolution, a House a mle void. A resolution a mlo void er sel decision er a Board of Trustees er a Civil Service Pension Plan el olengasech er a 6, tia el contribution level er a employees er a government from 6 to 7%. Me chelechang a mla pass er a Olbiil er a Kelulau tia kid el resolution er a, ika, me ng diak kudengei el uasei, el uasei effect er ngii a mla mo kodiu sei kid el resolution. Okay, me ng mla mad me ng diak el bo lengasech. Diak el bo ngii, diak el bo ngii. Ng di tia kid a mle, ak di sei a telkib er a tekingel a speaker er se er a, Kila ki sam kabong e bo merek. Session er tir. Le ng a speaker a dirrek el omdasu el uasei, a rechad er a House a omdasu el uasei, te send er ngii el te mekodir, le ng te ngar er ngii a bo el tekingel a administration a uasei te mo oureor, tir me a pension plan el a mo kudmeklii a actuarial study, a updated actuarial study, me ng diak el bo lolengasech er tia kid el ngar er a contribution level, e mengiil er sei kid el actuarial study el mo merek, e te base er sei, e mo sebechir el kudmeklii a either a pension plan a mo olengasech er a appropriate el, or whatever, a bo lousbech er ngii el stop er tia kid el teletelel a pension plan el ua el di lorael el mo diak a udoud er ngii. E a ta er a tekingel a speaker a uasei, ng ngar er ngii a mla tuobed a cannabis legislation, mla tuobed a online gaming legislation. E a tekoi er a casino a bo lotobed er ngii er a next month el October. So ikei kid a dirrek el, me ak uasei ng dirrek el tia el action er tia el resolution a ua el dirrek el ua el kora mla open er a chesimer, bo lsebechir el ngmai aika kid el bebil er a money making industry, ngar er a ngklel legislation el otobed me ng diak dulu el uasei ng mo ngar er a teletelel tia kid el kuk klou el latk er ngii el meruul er ngii el mo mecheluch er tia el help el olengeseu er a government el melai a udoud er tia el pension plan. A le kulekoi er tia kid e blo er a next. Ak mle aware er tiang. Le ng dimlak kisa sel exact el debate me a lechub e ng sel resolution. Ng di a rechad a millekoi er ngak el uasei tia kid a somam el meruul er ngii. Me ak lmuut el melekoi. Ng tia kid el omeruul, e tia kid a uchul e kede ngar tia el problem er chelechang. Me a uchul ak melekoi el uasei, sel dmu el uasei, aki mo meruul a llach me ng mo er ngii a casino, ng mo er ngii a cannabis. A cannabis, ng ngar er a ngklel. Aike, ng ua ikel tekingel a Senator Kuartei el uasei, kede kora omtab a uldesued, ng knged er a eabed. Ngak a kulekoi er ngii a sei, le bo er ngii a llach el rullii a budget el mo require el ngar er ngii a payment er ngii er a every year. Even a 1 million el merekong me ng di ungil. Me a lechub e kuk di harau kuk ikel kirel el er tia el investment. Le tia a melemall er ngii. $3 billion sei kid a loba. Okay, e tirka el a lsekum te uasei, kede mengiil er a study, ak melekoi el uasei se er a temel a Johnson, mlo merek a study. Me te kmo el uasei mconvert er tiang, mruul aika kid el tekoi, molsiseb er a private er tiang. E merekong e mconvert er tiang el mo diak el benefit base, el bo el contribution base. Uaisei? Uaisei. O, aike mla meruul, kede mla chemoit a udoud el mesterir a rechad er a pension, 100,000 or 150. Uaisei. O, oi, lengai el mo me te mla rullii a recommendation el mei. E kede kuk nguu el mei, e kede kuk nguu el meruul a ta er a actuarial study. Ng sel tekoi a brother. Kambes, aika kid el tekoi el excuse a uchul e tiang a telemall. Me ak uasei, mkamiit er a Olbiil, ak melekoi er a rechad er a Olbiil, mkamiit er kemiu el uasei a ta el rak, regardless a lebo er ngii a cannabis, ng ngar er a ngklel e ng di a budget a mo er kora a bebil er a fund el mo er tia el tekoi. This is a serious problem le ng ududir a kmal betok el chad el bla letemall a government. Ak mle uaisei el aika el lolekoi el leko te mo tax er ngak. Aika a diak el udoud er a government, aika a udoud el tilobed er a paycheck er a rechad el ngilai el leterir el uasei, omolechai aikang, e kom mo retire, e mo collect a sesei el udoud, me a rengelekiu el mo er a kodellii. Aika el tekoi a meldung. Tilot el kmo e rullii el mandatory, tia mle llach me ng diak a choice er kau. You have to get into this program. E kilok mla er ngii a choice er kid. El uasei ng diak a chetim e ng diak molechang, ng di make sure e ng ngar er ngii a retirement er kau el lak e ke mo chebuul, e ng kuk ta er a tekoi. Ng di tiang a rirellii me kid el bek el chad a di mlo oltirakl a llach e meruul er ngii. E kora el metemall e te ngmai el mong e tomall, e a uchul me ak mo tetilmall a llach a kmal bleketakl el uasei a pension, tia el Palau pension plan, civil service pension plan. A rullii tiang el mo kirir a rechad el ousbech er ngii. E a board a ngar er ngii a fiduciary responsibility er tir el omes er tiang me ng diak el metemall. Me sel lsekum te di chelebangel er ngii, e mla mo diak a udoud e tir a mo start el melasech a investment, e ng diak el ungil el omeruul. Ng dimlak el sbedid e ko a bla el collapse e te mei el uasei tia mla metemall. Ng diak el kirel el uaisei. Me ak uasei ak kmal olengit el uasei, please, e bo mchelebangel er tiang e mo sisibii er a budget. E a lak e ng kuk mo choit e soiseb a ngodech el tekoi er ngii, e ng mo merek a 2 years e kede lmuut el mo chedecheduch er ngii. Me a lechub e te rullii a study el mo merek e ng ulemerek a se mechar e de lmuut el omes er ngii. A bo er sel lomesuub el oltobed er ngii a pension plan, in 7 years e tia me. Between 7 and 10. A lsekum ng diak a ngar er a change er tia el rokir el tekoi, a 7 and 10, e ng tirke el mla mo 50, mla mo 23 years el oureor er a government, e 60, tirke a sebechir me mla rest a di fail el rokui. Me ng Te meruul er ngii. Aike el omesuub er a pension plan el mla tuobed, me te uasei, within 7 years e tia a sebechel el collapse. A lsekum ng diak a chimo el sens el delia. Start er ngii er a 7 years. A last el se er a bo doba sel 25 er a 15% er a airport fee, el oba lomecheluch er ngii kede mle try me ng diak de mad. Me ng kora mle sesei el mo er ngii me te uasei kede, at least kede loia $3 million me ng mo diak de olasech er a. Stop er a bleeding. Stop er a bleeding. E le se dimlak a ta el bo el tekoi el mei er chelechang. Me ng uasei ng bai ng mo 6 years. E ng klou a mars. Me ng klou a belkul de sa uldesuel a government, le ng diak sel a government el di kuk di uasei diak, a uldesuir tirka a diak loureor, e diak a answer er kid. E kuk uasei diak a answer. A le big deal, ia. Kmal beot el tekoi el di kom kmal mo understand. A budget sel doruul er ngii, e kede kmo el uasei mechar el bo er ngii a collection er a cannabis me a ngerang, clear e bo doruul er a budget. Ng diak el uaisei, te rullii el ochur er ngii. E me a uchul me ng a udoud a mo choit el mo er a basio el diak el ngii a priority. Ng mengit el kulekoi er ngii. Ng ua tia el 650,000 mo er a Washington. Me tia el tekoi er aika el udoud el mo er a state government me a mo er a ministries me a ngerang, aike priority er ngii a ngar er a bab er aika. Me a uchul ak melekoi er ngii a sei a lsekum tia a mera el priority le ng problem kul me tkung me keskelang, e mrellii el mo er a chelsel a budget el otit a bebil er a tekoi. Sei kid a kulekoi er ngii. Le ng a kumes er ngii ng ngar er ngii a klou el politics er a chelsel. A uk tekoi er kau, tilobed er a obis er a politics, tilobed er a obis er a finance. Mister Oludo. Me a ungil odosong e, kede kuk kasoes er chelecha el taem e, e ngak a oumeng er tiang, e kumes er ngii el ngar er a siasing er a Taiwan me a Belau. E ngak a kmal oldubech er sel domekedong er ngii el uaseng, sterile corridor me a lechub e ng bubble, tourism bubble er a delongelel a Taiwan me a sei a beluu er a Belau. E kumes e ng beches el uldasu, e kumes el mla mekedmokl er aika el teblo el beluu. E rullii el sebechel a okiak me a dekangkodang el mei, e kldmokl e a kumdasu a beluulechad a mo mesuub er tiang, le ng mla tuobed er chisel, me ng kmal dirrek el kuk mlo dmeu a renguk el kumes er sel a President elii er a New York, el mlo mention er tia kid el uasei Taiwan Belau a mla rullii, e dirrek el kmal uldubech er sel uldasu el uasei Taiwan a kirel mo chedal a UN le ng betok aike el loruul me aika el, e tir a chad er a beluulechad el diak el kirel kuk di ua a politics er a Sina e lak el ngar er ngii me a kumes e ng uldubech er sei. Me a dirrek el sel ta er a kmal interesting el kurrenges er ngii sel ta er a president sel mesaod a tekoi er a compact, e kurrenges er ngii, tekoi er a Merikel, e soak el lmuut el mo orrenges er ngii, ng ua el ngiluu el uasei a, ng ua el blo er a beluulechad el dulu el uasei a Merikel a ngar er ngii a rirellii tia el compact el mei e ta chimomam me dikea el sebecham el develop er tia el belumam. E a UN a rirellii a contract el uasei ng kirel mo mengedmokl aika el ngiluu, mo di ngiluu er ngii, e mengedmokl er tia el beluu. A kumes e ng ketengek el mesa president er kid el ngar er a UN el melekoi el uaisei, a tekoi er a compact el uaisei kid me a rechad er a Merikel. Ng ultutakl. Ng ultutakl. Me ng dirrek, me a kumes er ngii, ng ungil sakseng er a rolel a. Ng ungil, ng ungil. Ng ungil, ng ungil. E merekong kede mo er a tekoi er a budget el kuk ngar er a rubak. Kmal ngar er a rubak a kmal dilis el kmal kired el, ng diak a ngodech el kirel el locha udoud er tia el ikrel a pension. Me a lsekum a ngar er ngii a 650,000 el sebechem el oba lomdoud er a chad er a Merikel el omtechei er kid el mo er a government er a Merikel, a chad er a Merikel. E ng bai mnguu sei kid el nguu el lolia er a pension. Me a ta el kmal mekngit a renguk er ngii a se tia el budget a dimlak a public hearing er ngii, e tokuni tia kid el udoud el 650,000. Dimlak dodengelii el mo lmuut er a last minute, e te insert er ngii er a rechad er a Senate, e send er ngii el kongei er ngii. Me a House a kongei er ngii. Dirrek el omes er tirka el mengetekled e ng ngar er a Olbiil el uase, sel kot el klisichel a Olbiil er a bek el beluulechad er a ikel democracy, mo government, a omesodel a udoud. Olsiseb a udoud, tela el udoud a me soiseb, e a tax a rolel, e tela el udoud a mo tuobed. Sei a kot el ngar er a bab el klisichir. Me ng mle kirir el mesa el uase, ngera a last minute e ng diak lungil el mesaod er tia el tekoi, e ng soak el mo medengei el uase, me ng ngera value er ngike el chad er a Merikel. Of course, ng mle sebechir el, ngera sebechel, ngera remuul er a chelsel a ta el rak el worth a 650,000. Er chelecha el tia el, kid a diak negotiate er a compact. Kid a di mesaod er a rolel a udoud, se ng tela dengai, e mo er a ngera el project, e merekong. Ng mo diak a ngodech el dosaod. Me ng telemellel a omerellel a budget, e ngak a soak el lmuut el mo meketakl el uase kid a rechad er a beluu a diak el sebeched el di rebor el ua tia el chelebuul, e de omengitel a udoud, me le uaisei e teletelel. Me ng mekngit el kede kora mo er sel tekoi er a, sel ta er a beluu, el uase kede beluu er a metemall, se bla lemetemall, e kede me kauchel er ngii. Me ak kmal olengit el uase, tiang e kau el rubak el mla mo kirel el mo march er ngii. Anyway, tiang dirrek el bring up er sel tekoi er a kmal mekngit a rengud er ngii el tekoi. Mesaod, mesodel a ngar er ngii a cheldecheduch er a budget. E tirke el tedei el senators el ngeasek, e kede kora kmal omdasu e se tirka el mo ngetecha, kora mlo mesandir. A kuk sebechir el orrodech aika kid, e kuk mo beches el teletael me a tekoi, el mo uchul a udoud a me soiseb, me mesaod aika el mondai el chelebangel. Instead, e te ngmasech er a diall er a kabelment el mengkak, me a rebulis, el mo er a hearing. Me a question a uasei, a rikuts el lolekoi er chelechang el oltobed a ngike el Senator Umiich, se kebang a kumes ngike el leader er tirka el tedei, e ng uasei, mlo mes aike el project er a PAN, e ngii a chairman a meritai. Mlo mes aike. Me a question a uasei, ng mle minister er a environment el 8 years. E dirk momes, ng diak lodengei, ng kirel medengei aike el ua hearing, me aike el rokui el ureor er a PAN, me a kuk senator, e te meruul a llach el kirel. Me a question a uasei, ngera me ng ngar er ngii a omesodel a budget el mla critical sel last, sel loruul a House me a Senate el cheldecheduch aikang, e mengedmokl er ngii, e a budget el kirel aika kid el mondai el chelebangel. E merekong me a choitii e mo mesa er a PAN project er a hearing kid. Me tiang a ta er a mla klou el uldesuel el kirel tiang a uasei, mekerang a rechad er a Olbiil er a Kelulau a ngmasech er a diall er a government el patrol boat el mo er a Southwest. Se ng temelleng, ngar er a udoud el bla, e se expense. Aike el room er a patrol boat el kirel el temelleng. Me a sel bo er a hearing e te mlo er a chei. Aike el ngikel el mle ngar er a tela el kuled, aike el ngikel el mlo er. Me sel report el mla mei el uase ng ngar er ngii a teblo el kldei el uel el di mle, e te ngilai er a hearing, e kmal mei er chelechang e uchei er a belsis me ng melachel. E a ta mlo te kmal ongasech er ngii el mo dibus. Me ng sei kerior. Me sel bilas a patrol boat, sel el kong Otebedii, e oba el mo mengerechel, mo er a. E a chad el ulemekall er ngii a diak el bulis. Kuk ta a chad el ulebengterir el mo. Me a question a uasei, ai tia ng sebechel el uaisei? Ng sebechir a rechad er a Olbiil er a Kelulau el ngmasech er a mlai er a government, especially, let's say, a lsekum a rebulis a omdechem er a redengerenger el chad a tekoi er a drugs. Sebechir a rechad er a Olbiil er a Kelulau el ngmasech el obengterir el mo omes, el uasei aki omes a teletelel a uchetemel a llach. Me sei kid me ng, e a kumes er a tekingir tirka kid el senators, te kuk ngii a Senator Sengebau. E ng melekoi er a social media, me a ulaol er a Olbiil er a Kelulau el kuk mechal telechakl er ngak el uasei ngera me ng diak mesiraber tirka el chad er a House of Delegates el mlo er a Beliliou, tia el mlo merek el buil, el ousbech a udoud er a buai, el mo kiei er a hotel el mle ngamlai. E diak a question er tir, e question er ngii. E uasei, a ul, a ko se ngka el buik a kmal diak lodengelkak. Ng uasei, ngka el publisher tia Belau a locha kora mekngit a rengul, le mlo mechitechut a sengkio me ng kora mlai te. E kmal diak lodengei el uasei ngka el chad er a kot el mo, se a kot el mo er a obis er a buai, e ngii a locha dirk omatang a lebo ngar er a elementary. Kmal a diak lodengelkak, se ngka el kmal diak lodengelkak. Ng di tia kid a mondai, a remengeteklel Olbiil a uluuchais, a dimlak kudengei. Ng di sel lsekum tirka a ouchais, te omes er ngii el uasei ng metacherbesul. Tirka el merreder er a Olbiil er a Kelulau. Me a ta er a ngar er a bab el senator. E subedak el chad er a news, ochetir. E ak di lmuut. A tang a diak el sebechir el oungerachel er tir el publicly, me aika ng di, sel uaisei kid a kede mekerang. Ak mo mecherei, me ng tia kid a kmal klou a ultutelel el soal el tekoi el ng a implication er ngii a kmal klou. Sebechir a Olbiil er a Kelulau el di ngmasech er a bilas er a government er a executive branch. Ng uaisei, a government a sebechel uaisei. Ng di kirel ngar er ngii a teletelel a llach me a lechub e ng order er ngera er a delongelel a executive branch me a legislative branch me a court, a lsekum te bo ngmasech er a bilas er a government el mengkar el mo er a Southwest, e ng kirel ngar er ngii a ungil teletelel. Me ng sei kid er chelechang a te soak el nguu el otobedii, e ng uldesuel. E sang a ngar er ngii a chad el bo lengak el uasei, te melekoi er kau el uasei, kmal soam el oltobed aikang. Me ak di mo ouchais el kmo a rechad er a Belau el orrenges. Ngak a study government. Aike el osengek er a government er a Huriping, me lmuut a government er a FSM me a Ruk, me a government er a Indonesia a omesubek er ngii. Me a ua Africa, a lsekum a beluu a mechititerir a remerreder er tir, me te mo olab a rengrir, te olab a klisiich er a government, te bekeu, te olab a boes, a lechub e te merau, e ng mo uchul e kmal metemall a beluu. Me kid tia el omes, te di mekiis el mo mleseb a klalo er a government, me bo er a mengeteklir. Me a question a alii kid a kmal dirk ngar er a uchelel. E sel kumes er ngii er a 26 years er a bo dokurits el mei, e ng di merael el mo klou. A lsekum ng kasinoma, e ng di merael el mo klou. Tiang a lsekum ng diak el tebechelir er chelechang. Mengetekled e bo lebeketakl el lins, losaod aika el urerel, e kid a rechad er a beluu a se ng diak el uaisei. Ak kmal a bekik er ngak er a ngelekek, me a ngelekir a ngelekek, me a rechad er a Belau a ta el klebesei. E re kid a metkung, me a dorael, ng di ua dirk ungil er chelechang me ng diak soad a ngar er a debull e kede mo mekiis el, a debull el mo oldiu er a beluu, a lsekum a beluu a mo termall. E ng diak bo lecheroid el omes, kede di mo er a Huriping, e mo er a Ruk. E kid a mo medengei el uasei a telemellel a, se lsekum kede tir a mengetekled me a government, mo meterkakl el omerreder. A kuk mla soiseb er a. Ng di se, me a ungil tekoi el mo er ngii, ng di ngak a soak el mo er sel tekoi er a president el milsaod er a compact er a United Nations. Ak dirrek el mlo blak a renguk el uasei, me a kumdasu a president a ultutakl er a Merikel er a UN. Uaisei. Uaisei. Me ng soak el mo er sel contract. Le ng kid el rokui a medengei el uasei a Merikel a dimlak a ta el oldermel me a ngii di el ngar er kid. A Merikel a seven times el ochotii a uldesuel, seven times el dekot a uar. Kede mlo compromise er a delongelel. E kid a oumera el uasei a Merikel a kirel mengkar er kid. Le kede iliuekl er a meklou el beluu el diak el kaumerang e me a Merikel. Sei a ta er a rirellii. Ongerung e se er a design er a contract, e a Merikel a mle issue er a check el meskid el 500 el million, diak mobes er sei. E bek el rak el omeskid a sal kesai, 13 el miliol er a ikrel 5 el dart el miliol, 15 el rak. E kede okem el rokui me ng kuk mo er ngii a beches el administration el mo er a Merikel me ng meskid a 250 million. E bek el rak el omeskid a ngar er a 18 million el me lmuut er chelechang. Me ng ulekum ak Merikel a kuk uasei, a tirka el ki bisiik a kelir e te mla ngkmang e ngwim. E me tutang el kemiu el kmang. You know, a kumdasu e ng we're barking at the wrong tree. Le negotiation a ngar medal a tuak, me a kerik a uasei, aika el dulekoi, tingel a Farrow el mo er a US Congress. Mo lobby er a Merikel el uasei kemiu a mekngit er tir el chad er a Belau. A dang. Ng kora diak understand er ngii el dedu e ke mle bring er ngii me ng di soak el mo er se kid el. Ng diak. A kumdasu a Belau a mla er a position tia el rokir el compact a kid a bai mle win er a klou el tedobech. Ng di chelechang, ng tactic er ngii. Di to me, you're barking at the wrong tree. E oltutakl er a Merikel er a UN. Ng ngar er a beluu er a Merikel e tom. Ia, di mo lotobed a ochur. Kede di mo er a mathematics. Ng diak, kede di mo er a mathematics el mei er chelecha el sils. E aike el milskid a ngii di el meduch el omechur a uasei tirka el 11 el chad el mla kolii a ta el biliol el udoud e ng mlo er. Me ak di nguu el mo er isei, ng di ngak a soak a subject er ngak el mo er a tekoi er a justice. A di comment er tia kid, ng di, irrespective er a uasei ng ua ngerang a uldesuem er a ikel tingel a President Whipps. A sel tia assessment er ngak er a, ika uasei, that was a very good speech in terms of delivery. A President a kmal kora, he had poise and confidence el ngar sel in front of the gathering of world leaders. E merekong e deliver, e sel kora sei, even though kede kekerei el beluu el a betok el rechad me a rebeluu a omesir a kora small and insignificant, but ng kora leader kora uasei kede, we belong in the big stage. Sei kid a kuk di, le compare er ngii el mo er a ikel bebil a speech er ngii sel nguu a obis el mei, sei, I think this was the best. Sei kid a kuk di comment er ngak er ngii. Ng di kumdasu a kumes a delivery, ngak a kmal watch er a delivery er a rechad. A kumdasu e kuk compare er ngii el mo er a Tommy me a Johnson, el mla a ikel speech er tir el UN, a kumdasu a delivery me a kakerous. Kakerous. Ng di kumdasu a content er ngii, a telkib el soak el mlo technical e detail. O, ng di kumes a tia el delivery telkib el, o. Kakerous a rechad, kakerous. A rechad. A bang er kora idung sel. Ng soak el mo er a tekoi er a justice, le ke mesaod er tia el molekoi er ngii er a senators me a ngerang. Me ak di ngoikid el eru el sandei er a kuk mer tiang e mdu el uasei, ng ngar er ngii a discretion er tia el government el kirel a dedengelel. A lsekum kede ng diak mistake. Tirka mesa delengerengerem, e uasei ng a kututeklau ng diak. Se tilobed er a buai me kede medengei el rokui. Me a government a diak lomerang el uasei aika el tekoi el molekoi a telemall. Le merang e te mla dekedeketerir. Ng di ng diak el mera el telemall. Obo, aike el rokui el telemellir a rengar er a bab el chad er a Belau a di bla el settle. E a obo er sel tier 2 report er a about 2 years ago, e ng tia ikid el decision er a government er a Belau el mo er a remerreder er a Belau a bullshit el mei er a kmal ngar er eou. Chelechang a kumes er kid e kede kmal mechas er eou. Kede kmal mechas a tier 3. Le a justice a diak el justice. According to the report el multebedii el uasei a special prosecutor me a attorney general me a minister er a justice a uasei ng ngar er ngii a klisicham el omes el uasei tiang ngar er ngii a belkul dotuteklii, ng diak, tekoi er a Merikel e ng discretion. A kumdasu e ng kmal dangerous el mei er a kekerei el beluu el dengar er a chelsel. El lmuut el tang, recall er a last administration, e ngike el merau el buik el convicted er a drugs. A bla el send er ngii a kerrekeriil el mo er a kong rehabilitation er a Merikel. Ng di mlo toker e dimlak lluut el mei. E, a chad er a Merikel. Mo, exactly. Me tirke el DEA, me ngike el Attorney General el ultutakl er ngii me a Vice President then el Arnold a mlo er a medal a Olbiil er a Kelulau a sei a ki subed el mei er a rechad er a Belau el sei ng diak ki mluut el settle a case er a drugs. A lsekum ng diak mistake. A case er a drugs a ki nguu el mo er a osubed er ngii. Ng guilty, ng guilty me a lak e ng diak. Aike di mle politics el mei a di ngar er a rechad er a Belau. Sel kot el klou el problem er a beluu er a Belau a tekoi er a drugs, sel kot el klou el settlement er a beluu er a Belau a drugs. Me a justice er kid a, kau tia el di mlo merek el mesaod er a resenators. Chelecha el kmal di dmu er a dingal a justice el tekoi er a bita. A diak a ta er tir el rongesau e mo telkib el serious el omdasu el uasei, tia el kekerei el society, a lsekum ke rullii sei kid el mo er tirka, e a redengerenger a mo dengerenger. Me ng mo dengerenger el te medengei el uasei a techelled el menguk er tiang me a lechub e ng mo er a who you know, e diak lebo er a what you know, ng most dangerous subject. Le justice er a Belau a committee er ngii a ngar er sel. Ng di me sel ta el kmal mechas a rengud er ngii a uasei, sel bo er ngii tirka kid el ngar er a bab el chad me a mesisiich el chad a di beches el di otobed a tekoi el dodengei el uasei ng diak lemera el tekoi me a lechub e sebechir el di melekoi el di, ng kmal remind er ngak er a President Trump. Ngka kid el mla omechar a redil me aikang e meruul a betok, aikang e sel longedecheduch e ng attack er a rechad er a news, me a kumes e ngka el ochellek er a Umi e ng mechas a renguk er ngii el kmo uasei, ngka a diak lo, ng attack er a Messenger. Ng ua el uasei, ngak a ua el mekngit a renguk el kmo mechitechut er a sengkio me a lechub e ng mle kuk kerrekeriil a rechad er a House er aikang el klou a mla mo Sabinol el delegate er a Ngchesar me aikang. E instead er a mesaod er ngii el uasei aika el lolekoi tirka el mengeteklii el uasei ng dimlak, tia diak lurrelel a Senate el blo moruul er ngii. Me ng diak a ngera me ng ngar er ngii a ngera el doruul er ngii, me a klou el ultutelel el kot el klou el cherechellel a omesaod er a budget, e ng mla choitii e mo meruul er tiang el diak lurrelel. Me a dimlak lolduul er ngii a president er a Senate. A ng di ngera me a remerreder er a Senate a diak el dmu, e oltetelam el me sudau me ke me kmo. Ngera me ng dimlak el bo er sel olkilung el buai el ngar er ngii er a bek el sils, el chelterir a, le tia Senate er kid el rokui. Tia diak a dedenges er a Moses. Dirrek el rongesii er a sel Senate me kede mo medengei el uasei tiang a chedaol e kuol el blai el dengar er ngii, ng diak di lomit er ngii e doruul a ikel soal. Me chelechang ng diak a rengrir, diak el mera el tekoi. Le kede kuk di renges er kau. O, ng diak mera el tekoi. Diak le kuk di el tingem, me a kuk bil er a mo medengei el uasei kemiu a mlo ngar er a Emily er a Southwest, how did I know, milkera mo medengei el uasei, ng diak el sa, a Senate a dimlak el ngar er ngii me a. A kumdasu a sel main concern er ngak, tekoi er a justice. Sei kid a main concern er ngak el a kerrekeriil a, te omes er tia el cherrungel el tekoi, e. A kerrekeriil a, ika tia el mlo merek el rak, e te ultuil er a tekoi er a pandemic, e di ngar er a ikel ngar er ngii a kerrekeriil er kid el. Se kumdasu e ta er a tekoi el ua lilitechetul a beluu er a Belau. Ng sebechel a ngar er a mong e a Judge Hefner a mei me ng kiei er tiang e me a bechil me a rengelekel el omolem a ikel tulem er ngii. E sel ngar er a mong a Belau a diak lungil beluu el ua chelechang. E a te di ngar er a Merikel e di nguu a Zoom. E a kerrekeriil, kid a di kongei el rokui. Olbiil er a Kelulau a kongei, kid el rokui a. Tia kora a ikelesia kung. Ng sebeched el di, sebeched a pop el di meluluuch e kid a on a ikal TV er kid e ngar er a ikelesia el obengkel. Tia mla mo uaisei. E a debo er a tekoi er a omdechem er a redengerenger e oltaut er a llach el mo er tir. E te di beches el mer kid e subedid el uasei ng diak kemam a ngar er ngii a klisicham er a ikel uaisei. A kumdasu e mla mo ngkong a justice er a beluu. Mark my word. A redengerenger a lmuut el mo dengerenger el te medengei el uasei aika el di mo betek. Kau kbo, Mister Wilter. Ng diak, ng kora, ng kemiu er tia. Aika el. Kora, sel comment er kau. Di mo justice, e te kora trip. Ng diak, ng kora comment el mo melekoi el kirel a president. Ngak a kuk omdasu el uasei mle soak a approach er ngii me sel tekingel el lulekoi er ngii el kirel a UN, le ng tekoi er a compact a uaia lomechelel a trusteeship agreement. Le ng ak di er tiang se a dekot el ngar er tia el show el uasei a Merikel a dirkak el fulfill a ikel mle kirel el remuul er a under a trusteeship agreement. Me ng UN body appropriate place el lolekoi a ikel tekoi. A di kora soak el dulii el kmal di uldesuek a uasei a lengar er a world stage e ng appropriate a ikel tekoi. Le dung le ng kirel ngar sel body. Ng di kureng el uasei a lemei er a Belau, e bo de telkib el chuar el mo chemau a ikal domestic problems er kid. Le kumdasu a priority er a rechad er a Belau a diak el ngar er a world stage. Ng ngar er a chelsel. Aika el problem er kid a kid a mle create, e kid a ousbech el solve. E a kumdasu a ureor el kirel a diak el sal klou el uaia a taem el debut el kirel a beluulechad. E kid a kmal dirk kekerei el beluu me ng denguu er a climate change. A behavior er kid a rechad er a Belau me a llechud el doruul el kirel a climate change a kumdasu e ng kmal mo mesisiich el llach e ng di vent el rellii er a, as a global issue, a kumdasu e ng kmal kekerei. Ng bai kired el ask er a UN el uasei, momdasu er tirka el melemall er a environment, me ng ngar er a bebil er a udoud el meskemam. Le tirka melemall er a beluulechad el melemall er kemam, kemam a kot el klou el telemall a kot el mei er kemam, er uchei er a lebo er a Sinang me a Merikel me sei a bai. Le climate change a mla mo melemall a keled me a ngerang. Ng diak lolemall er tir. E tir a meruul er ngii el klou a telemellii el kirel. Me sei kid a kumdasu e ng kuk comment er ngak el kirel a cheldecheduch el meldung, ak advise er a president er sel tekingel el lolekoi er ngii el uasei, a rechad er a Merikel a dirkak leruul a ngerechelir. Se, in a sense, e ng ua el dul uaisei. Ng di ng kede kora oltutakl er a UN. E ngak a bai soak a deka, kid me a rechad er a Merikel a bo dengchokl er a tebel e dedu er tir el uasei, kemiu a dirkak meruul aika el ngerechelir. E de string, me te mekar. A ng di hal clear tia. Kede mo er tia kid a subject. Aika el rokui a mla er a bebul a, don't forget. Kid a mle negotiate, kid a dimlak el dul uase tia el package a take it or leave it. Kid a mla er ngii a delegation er tir, tir a mla er ngii a delegation er tir, e kede mle agree el rokui er tia el chelebangel er ngii er chelecha el sils. Ng diak sel kaututak. Ng bai kired el create er a beches el cheldecheduch e uase aika kid a ngelsengesel sel chimo er a cheldecheduch. Di bo moltutakl el uase tirka a kerellii tiang, e te otebedii a contract el medengei er a bebul a tebel el uase tia kid a bla el sain er ngii el teblo el beluu. Teblo el kakerous el beluu. Kid a dimlak de titii, kede beluu me a beluulechad. Me ak kora omdasu el uaseng, ng di ungil a debo, betul el uaseng tirka a kmal mekngit er kemam. Engdi a ulekoi me a chad er a Merikel a kmo se kid a contract ng bo mchiuii a rechad er a UN el. Aike el rokui el requirement er a independent er a beluu er a Belau. Mo lmuut er a security el belurir me dirkak a ta el mo er a, aki mliruul. Di sel. Diak, kmal, ngka di kmal mesaul el melekoi er tia el tekoi, a kumdasu e tiang, kid a di melekoi a osisiu el tekoi. Le tiang e kid a blak el tekoi el dirrek. Kulekoi er ngii a kmo uasei, kid a mlo, kede mla ngmai a betok el udoud, e dimlak bo dechau a ikel need er kid el remuul el mo sebechel sustainable. Ke ak mla mo betok el kulekoi el uasei, a grant a diak sal recommend el source er a udoud el mer kid. Ng ulak ng uaisei, sel kumes er ngii kede kora abuse aika el grant. Ng ulimoim. El a sel loluches a grant el melai a udoud, e te make sure e te luchesii el uasei ng mo er ngii a mlai er a chelsel. Mo er ngii a program a telkib el ngar er eou er a ikel uldesuir. Ng ngar er ngii a provision er tir el meruul er ngii me chelecha el bo lomeeting er a Penthouse e ng ocheral a kelir el okiu a grant. Chelechang a survival instinct er kid a rechad er a Belau. Kede meduch el uduchul e ng kmal mei. Oi, ng uaisei. Engdi kede di mengedecheduch er ngii el mo rullid el mla mo smechar a diak a rekil. Ng di sel tekoi er a Melekeok, tekingel a rubak er a rechad er a Melekeok el uasei, kede di mengidebaol el mo mechidebaol. Chelechang a ngar er ngii a Ngirmang a dirrek el me touch er ngii el part er a speech er a president. Oi. El mlo mention el dirrek el tekingel el mo er a UN el uasei, tia kid el agreement el kid me a Merikel a mle sign er ngii. A ngar er ngii a denial, a ua el deny er a Belau, restrict er a Belau. Me ng diak el sebechel el form a bebil el association er ngii el obengkel a bebil er a beluu. Me ng ua el metemall a techellel a rolel a kerruul me a investment el mei er a beluu er a Belau. Ng uaisei, ngak tia el melekoi el uasei, ng kmal ungil el cheldecheduch. Ng di ngak a bai omdasu el uasei, tia el mondai a between er kid me a rechad er a Merikel. Me ng bai a dedu er a UN e ng di ungil e ng sebechir el me check, le a le kuchais er kemiu er a during er a TT. Every year e ng ngar er ngii a visiting mission er a United Nations el mei el uasei, a rechad er a Merikel te meruul a ikel di el uasei ng kirir el meruul e ng diak. Me sel lemei e kede di mo mengort er a rael e meruul a kelir e tia mlo uasei el tekoi. Me a kulekoi er ngii a mlo uasei, el chelecha el kuk leberrei. E tia kid el tekoi er a compact, me a tekoi er a delongeled me a rechad er a Merikel, bo el blak a Ak msa kal msa president el mo blak a rengul el uai a lebo er a UN er chelecha el uasei, Merikel bo mdengchokl e kid a ngar er ngii a kired el chad el dul. Ng diak de kuk di klok el invite er tir el uasei le mei er a soldau er a Belau. Ng di ngak a kmal dirkak bo kudengei e Kambes el uasei, kid a ngera kede mo kmo er a rechad er a Merikel el kirel aike el soad. Le alta te medengei ng di diak louchais, e diak el necessary el bo kudengei le ngak a kuk di ta er a rechad. A di a Merikel a mla mei, a di a Merikel a mle soal, tia el mo merek el rak e te mle nguu a chesmel a cheldecheduch, e mla kmo sorir. Me kid tia el mo merek el rak, ng diak understand, me se a Belau a mla msa a Merikel a soad. Kid a le er a chelsel a contract el kmal di mesaod a ngar er a sel ududed. Kmal diak a tia contract, a di tia contract, tia treaty. Kede, ng diak el sebechel a Merikel el mo diak longkar er kid el ng part er a treaty. Me a diak el sebeched el kuk tuobed el bo msaod a ngodech el ng part er a treaty. Me tia el cheldecheduch kid me a rechad er a Merikel a di uasei, ngera ngelsengesel a belumam er a tekoi er a udoud. A di tia el take er a 2024, ng diak el 2021. Me ng sebeched el rullii a sei kid el olekoi er ngii el rubak el mo er a package er a negotiation er kid me a Merikel. E plus number two, a Belau a sebechel osiobai ngii, osiobai ngii me a Sina, me a Siabal, me a Korea, me ker, me ker. Sebechel. Ng di kede kora le tekoi er tia el klausechelel kid me a Merikel me ng di mle kid, a di kid a di mle kid el stop er a Sina me ng diak lousiobai kid me kid. E ngii a obo er aika el merekong el okedei el rak, e a Siabal a mla mekedul er a hotel er ngii, me a Sina a mla mekedul er a hotel er ngii, me a Taiwan a mla mekedul er a hotel er ngii. Ng bai dirkak a Merikel. Uaisei. Uaisei. Me aike kid a bebil a tekoi, bai kid a dedu Merikel a, ngak a omdasu el uasei a Merikel a di omult a truth el mo oumera er a government el dengar er a chelsel. Ng di olengeseu er a individual el chad a omdasu e ng diak, se cheroid er a concept er a government. E le ngak a kuk omes el uasei, tia kid el mo er a UN e mesaod er a compact, a kumdasu e ng dirrek el kora strategy, e. To be able to get the US ear, e ng ko sal force on in front of the world stage, e merekong pengkengki. Me ltuu er a dingal a Joe Biden me a That's what I feel. Kamala Harris. A di diak mo obes a Congress er a Merikel. A le a Congress er a Merikel a mle urge er a President Biden el uasei bo mesa Pacific e ng take care er ngii. Uaisei. Uaisei. Me ngera me ng diak de follow up er sei kid el trend, e tuobed el mo oltutakl er ngii er a ikrel a Merikel. Ak di melekoi er a tactic, alta ng tactic er tir. Me alta ng ungil. Ngak a di olecholt er a kumdasu er ngii, ng kumdasu e a Merikel a dirrek el ngar er ngii a tekoi er a Merikel el uasei a Merikel a diak el friend er kau. Ng friend er tirke el friend er tir. Me a lsekum ke mla mo oltutakl er ngii, ng mla mo sei my friend. Ng diak, ng di chelecha tia a problem er a Merikel el kmal mo medengei. Tia el case er a Afghanistan. Ng ngera, ng tragedy sel domes a tia el kot el biggest el bubur er a US policy, te di tilobed, te di iliis. E me te tir tirka el chad er chelechang me a tirka el dengerenger el Taliban er chelechang a evacuate er tir. Me a question a rechad a mla start, a beluulechad a start el oker el uasei, sel bo lemekurs a Oreor e a Merikel a choitii. E a rechad er a Merikel a mla mo diak el sorir a rengelekir a lemad er kid a ta er a beluu. Ng dirrek el ta er aika el uasei, a domes a Merikel a mla sorir el bai di olengeseu er tir e diak lolengeseu er a rechad er a bebil er a beluu. Diak me ko. Okay, kid a di medechel a ngar er a 10 el mo er chelechang. Ngar er a mo er sel last round. Ba, mo er kau, Mister Wilter, e dorael el uasei. Oi, ng diak, ngak a di soak el melekoi el uasei, me bo de lak de sal kmal kora, kede kora kmal mla mo tetel, kede kora kmal mla mo, ng diak de bo dungil mesa aikel kmal kired el meruul. Ak melekoi a ngar er a leadership er kid. Ng kora dirkak el bo lulterekokl er a uldesuek el uasei, kid er a Belau ng kmal ngar er a priority er kid er chelechang. Le ng kid tia el mengerodech er a pension, e a Olbiil a sei mechalel telkib. E a udoud a kuk mo er a ngodech el tekoi. Me a ulak melekoi el uasei, omko kede mo bleketakl el uasei ngera kede meruul er ngii, e ng diak kuk di de bo el change er ngii, kede mo rullii me ng kuk diak el sebechel e kede mo er a next el tekoi. Ng di tia ko a di change er a, di meklukl. El a budget a bla derellii el mo 100 el million. El diak er kid e mla rullii el mo, ng mla mo merek el tekoi me ng diak kulekoi. Ng di el a kuk bo de try el meruul er ngii el mo er sel sebeched. E a rechad er a Olbiil a kuk ongesecheklii el mo er sel sorir el diak lulsiseb er ngii aika el dongerodech el tekoi. Me ak kora di melekoi el uasei, me bo dechelellakl e domdasu er kid. Bai bo de, a kid el uasei, kid ngera kmal soad, ngera kmal soad el meruul er ngii, e doruul er ngii el olab aike el ngar er ngii er kid. Sel kurek sel kai kid a telemall. Okay. Diak, ngak a kmal, ng soak er chelechang, a ikel kuk saibung el kulab a mo melekoi el kirel tia el sengkio er a Oreor, me sel mla er ngii er a 26 el buil, el cheldecheduch er a Koror State, er a eru el sikang, el ikel ker el mlo er tirka el teua el kohosia. Ng kmal, ngak a omes er ngii, Kambes, e ka oungerachel er sel. Kam tirka el biked, a kumdasu e ng locha best el bla kisang er aika el merekong el oka me a delongelak. Le ng a kuchais er kemiu el uasei sel kot el debate er a beluu er a Belau, a kot er a se a kot el Republic a mla er ngii er a beluu er a Ngchesar. Tirke el teim el candidate a mle ngesuul e mekurs er a bai. E ngak a kmal oumera er ngii el tekoi. Me te kmal sei kid el, me a bo lemerek, e a Haruo el tengua poll e mle kot el last, e mlo mesisiich, e dirrek mlo mesisiich el Ngchesar er a tekoi el dilu el kirel a ureor, el mo, bo longetmokl a lsekum ng mo er a obis. Ngak a omes el iker Oreor el kmal ungil a renguk er ngii, e kumes a beluu er a Uaia a Ngcheangel, me a Ngeremlengui e dirrek mla uaisei, me sei kid el sengkio er aika el state, e te mo kasoes e a tirka el kohosia, e a ikel ruoll me a uldesual el kirel a beluu, tirka el mo er a obis e te kldmokl. Sei a chimo el best way, sebeched el ochotii, e smisichii a mimokl el government er a rechad el mengilt el mong a mo accountable me a lechub e te mo ikera rechad. Sel ikera Koror State a ngak a kmal di rinuk el dulerrenges. E dirrek el kmal ungil a renguk el kmal mo omolt a ikel kuk program er tirka el chad, me a ikel uldesuir el kirel a tekoi er a buai. E kmal a klad el uasei mlo sebechem el kldmokl. Ng di kuchais el uasei sel ngar er ngii a edei el opinion poll. Te mla uldesuir a rebeluu el mle kora obliil me a kuk, mle kora radio me a kuk di mlo er a internet. E ng, a itang ko ng mo bleketakl el uasei tirke el teru el kuk remurt er a bab, a uai a governor, me a Eos el, te mo tirka el rirurt er a last time. Ng di kumes tirke el medechel a mle governor Yositaka me a Allen me a Jennifer, te ngar sei kid el kuk ngar er a ongedei el mo, ng di sebechel change. Kede kora chelebangel tia el sengkio er a ongeru el ureor, e mo mes er ngii el uasei ng mo ua ngerang, ng di sei kid a ochotii el uasei a beluu er a Oreor a kumes, ungil beluu, a kumes a rechad er a Oreor e ngak a mla mtechei er a Idid, mla mtechei er a Oreor er a Olbiil me a Senate, ng ungil beluu, mera el ourois a rechad. Me ak kmal oureng el uasei, bo lsebechel sei kid el kltarreng me aika el, me a bleketakl a uchau, e kmo uldesuir, e bengkakerous, bo lsebechel mo mengilt a rechad el mo orurt er tia el beluu er a Oreor, el diak di mo governor me a bo er a Olbiil. Mesaul e Mister Unido. Ka bo er a Oreor. Ngak a di soak el touch er ngii a tia el di dokurits er kid a rechad er a Belau. Ngak a last el bo er a social media ak mle post er a question, ngera uldesuiu a beluu er a Belau el mo er a Merikel, me ng siik a buik er a Merikel e odureklii el mo er a Congress er a Merikel me mo mengedecheduch el omtechei er kid. E ng tedobech er a rechad er a Belau, klou el tedobech a oumera er sel tekoi e kmal kekerei a mla mo dechor el mesisiich el uasei kemam a rechad er a Belau. Domdasu el sei a techall el mo er a, e se er a, me ak remember er kid er a de mekekerei el mei meklou. E a sel mo di kid el mengedereder er kid a sel identity er kid se mle kot el klou el mesisiich el tekoi er a beluu er a Belau. Se kmal mlo meringel el mo. E a kumes er ngii er chelechang e kede mla drift away er se kid el subject, e kid a omdasu el uasei kid a tedobech er a Merikel. Kid a mla mo remurt, kede iungs er a Merikel. Aike el rokui el ungil techall a ngar er a Merikel. Diak sebechem el compare er a Merikel me a Belau. E di ta el rolel a Belau a mo ungil beluu, me aike el lolekoi el rubak. Mo diak di tekoi er a di melekluk. Tirke el mo ngmai a skuul el chad el mei el orurt er tia el skuul a kiis er tia el rokui el tekoi. Ng di kumdasu tirka el, kede di ngar er ngii a ochellek el tirke el kmal ngar er a bab el toktang. E di diak el sebechel el mei. Le ng diak sebechem el compare er a Merikel me a Belau. Ng di ng sebechem el mekurulii a rengum el mo blak a rengum er tia el beluu. E kiei el sebechakl er ngii, mengetmokl er ngii el mo ungil beluu er a ta er a klebesei. E se er a debo er a bo lemerek a mekemad e de tobed el mei er a. E sel 1969 Olympic a ultebedii a spirit er a rechad er a Belau el big time. Kede, sel lolekoi er ngii a president er a Republic. Kede mle, kede kora, sel dul tia kid a rael, kede mo mad el kirel el rokui, chelechang, ng mo diak. Kede lmangel a tekoi er a pension plan e tir a di smodii tia, me tia el diak a. Mla mo diak sei kid el derrengelii el ua sei kid a rechad er a Belau a Bai sebeched el mad er a rael el kirel Belau. E a kumes er a rechad er Belau, te bai choitii Belau me ng mad e tir a mo er a rael e ngar sei kid a omdasu. Kora di dosiik a mesa el tekoi el kirel a. Ai dirrek el di bo er a kuk, ng diak el Merikel, ng di kuk Siabal, e this is a little bit of history, e. Se er a, el ang 1990, el ang 2001, e ak mla er a obis er a Postmaster General el afternoon, a kuk mlo stop by el ngar er a bo ngodech el kirel. E a kumes er a chimo el klou el poster el ngar er a wall, ngar er a kbou. E tiang a olecholt el uasei, se er a September er a 1996, e a did er a rengrak a mle er eou. Me tia el month a mo bo el 25th anniversary er se er a lebo er eou a did er a rengrak. E sei kid, sel kuk mesisiich el relationship er kid el obengkel a Siabal e ng te mle fund er ngii el oba $25 million me meruul. E se er a, ak medengelii e ng a president Remengesau se er a kot el nguu a obis, e ng mle ta er a ikel inauguration activity er ngii a dirrek el mlo open er a did er a rengrak. Ng diak el official open, ng di ng kora mlo er ngii a kora table skill, kora di el hotel sei kid. Se ak medengelii e se er kid el taem e ngak a mesuub a diving, me ak ngar er a Fish and Fins, a dirrek el kuk olisechakl a diving e ng ngar er a 5 el klok er a kebesengei. E ngii a me, de ng ua el mer ngii el uasei ng mla mer eou a did. Me aki mmasech er a ert el meliuekl er a Ngermid el mei. Sel one er a moment el ikel, ng diak sebechek el describe er ngii, e. Sel kim kmo ko omes er tia el toa el mid, ng kirel ngar er ngii a did el omai aika el teblo el beluu. A uldesuek a kirel omes er a did, ng di medakt a diak el omes er a did. Ng kirel diak el sebechek el mle reconcile. Sei kid a memory er ngak el mle lmuut er chelechang. Me ng aika kid a ikel kuk bebil er a kuk part er a history er kid er a Belau, el dirrek el kuk ua el mesisiich el klou a uchelel er kid me a bebil er a beluu, el dirrek el kmal mereched el kora ngosuir sei kid. Kmal di mle mereched el a Siabal el meskid sel ngeso. Sei kid el bo lomekedechor er ngii el mo. Me a be, me kid tia el a rekil tia kid el did er chelechang a kuk klou er sel rekil a sel kot el KB Bridge el mle open er a 1977, e mer eou er a 1996. E a tia kid el beches el did, a tia kid a ng mla out, ng kuk klou a rekil er sei kid el dimlak. Di mle sei kid a di mle soak el share er ngii. E ak kmal mereng a suliu el kuk mo sebeched el dmak er chelechang el kuk belsechel a Kausisechakl el program. Di mo ngetmokl a bedengem, e have a nice weekend, me sel kuk te mei er a next week, e te mei el omabes el program. Mei er tiang, kmal mesaul.